Cemi musulmanlarnıñ muqaddes bayramlarından biri Qurban bayramı bu sene dekabr 8 kününe rastkele. Diniy ve milliy adetlerimizge köre muqaddes künler devamında bizler biri-birimiznen bayramlaşıp, sevimli insanlarımızğa çoqça diqqat ayırmağa tırışamız. Böyle quvançlı vaqialarnı ise daa çoq sabırsızlıqnen balalar bekleyler. Bugün Aqmescitteki dört sanlı mektepte ekinci, üçünci ve yedinci sınıf talebeleri içün mubarek Qurban bayramına bağışlanğan tantanalı merasim keçirildi. Tedbir adetimiz boyunca duadan başlandı. Talebelerge bayramnıñ tarihına bağışlanğan video levha numayış etildi. Bunıñnen beraber muqaddes kitabımız Quran-ı Kerimde añılğan İbrahim peyğamberi ve onıñ oğlu İsmail aqqında rivayet ikâye etildi, bayramnıñ ötkerilüvinen bağlı urf-adetlerimiz añlatıldı. Talebeler ise öz nevbetinde qorantalarında Qurban bayramı nasıl şekilde keçirilgenini tarif ettiler. Hoş keldiñ, Qurban bayram, mubarek Qurban bayram! Quvanamız biz saña, musulmanmız, inşalla, Qurban qoylar çalınsın, bol sofralar qurulsın, Eyilik niyet etip, dua saña oqulsın. Qurban bayramıñız hayırlı olsun! Tedbir devamında keçirilgen yarışlar talebelerge ayrı zevq bağışladı. Şübesiz, derslerde berilgen bilgiler böyle qoşma malümatlar ile teminlene. Bilesiñizmi, böyle tedbirler pek faydalı ve pek kereklidir. Bu pek müim iştir. Ve bizim mektebimizde çeşit türlü tedbirler ola, tilnen bağlı, medeniyetnen bağlı, amma dinnen bağlı ilki sefer keçirile. Qayd etmeli ki, balalarnıñ ruhunı kötergen, quvançlı daqqalarnı bağışlağan tedbir Qardaşlıq cemaat teşkilâtınıñ vekilleri tarafından tertiplendi. Bu sene biz birinci sefer başladıq, onıñ içün, inşallah, belkim kelecekte de bu beyramlarnı, tek bu beyram degil, qalğan beyramlarnı da ötkermege niyetimiz bar. Bayramlar, insanlarnı birleştirgen, olarnıñ arasında sevgi, qardaşlıq munasebetlerini qaviyleştirgen muqaddes künlerdir. Bu bayramlar munasebetinen keçirilgen tantanalı merasimler balalarnıñ hatırasında tılsımlı mücize olaraq belgilenir, degen ümüttemiz.